see on see sama, millega sinu poeg. Aa, see on see FL. FL. Aha, aha. See on tegelikult ka väga leminud program. See, see on praegu tempo siin või? Seda... Võin ma ka kuulata. Pane minema, te saate kommenteerida samal. Kuuleme see, mis, kuidas sa ise nagu seda stiili nimetad? Hardstyle. Aha. See ongi kogu 150. Hardstyle. Hard, jah. Et see siis, see tuleneb, mis, noh, ütleme, mina, ma nagu nii täpselt need jaotused ei tea, aga näiteks ütleme, ta on nagu siis rütmiselt oleks nagu house, aga kiirem, eks ju. Eks see ahus on 128, see on 150, siis samas on kohati mingisugused teatud drum and bassid elementid, eks ju? Ja kas see hardstyle tähendabki nüüd niimoodi, et kas on ka mingid, kas seal on ka eeldatud, et seal on mingid asjad panakse kokku ka? No seal on kaks põhilist asja, sest see, et see kick on nagu teistmoodi ja see tempo ongi nagu 150, sest suht sarv. Et see on ka siukene, nii nagu ausimeestel on 128, et seal on selles, see on see 150, selline siukene default tempo. Aga nagu selles mõttes, et noh, põhimõtteliselt selle edasi arendus on nagu raustail, seal kick on teistsugune, aga on 155 on see tempo. Kick on teistsugune, seda on seda, millistel löökidel. Või on ta see, et ta ei ole enam siukene. Ta on nagu nii-öelda, mis ei oska öelda. Praegu on vaata kick, ta on täpselt löök veerandite peale, 1, 2, 3, 4, teine takk, 2, üks on läheb. See on sama sugune lihtsalt, et ta on nagu see kõlad teistmoodi. Ta on ühesõnaga, et sound on teine, selles mõttes teine, mitte rütmiliselt teine. Okei. Kas on nagu selles mõttes, vaata FL, kui palju sa sealt nagu näiteks ise muglad neid, või on seal niimoodi umbes, et sa saad ise valida, valita kohe välja, et näiteks hardstyle kick. Või on see ikka ise oled otsinud need parameetrid välja kõik, mis peaks olema sellised? Mul on 50 gigabaiti erinevaid sampleid asju tõmmatud igast asjade kohta ja siis ma sealt saan valida. Et sa ikkagi selles mõttes näed ikkagi ise reaalselt vaevad, et oleks selle stiili bass. Mul need poolikud projekti on päris palju praegu. See on mingi suga lõpus see valmis. No vaat Gerhard, aga see nüüd... See on, see ongi nagu see, see on nagu vaata see asja, et sellises elektrom, ütleme, mis muudutab tantsumuusikat, eks ju. Et kui me nüüd hakkame seal näiteks tegema stiil, siis ongi see, et kuna see on ütleme see muu, ta on ikkagi rütmikeskne, eks ju. Väga rütmikeskne.
siis on selge , et seal juba tehakse nii peenetel asjadel vahet , et üks asi on juba tempo näiteks . just , võib-olla klassikas muuseas väga noh , tempo , no just, isegi seda , isegi ühte sama teost esitatakse , ma ei tea , kümnes erinevas tempos , keda huvitab umbes noh . siin on juba see , et 150 on default . ei , ei ühtegi sajandikku rohkem ega vähem . väga äge . nii nagu , nagu House'is on 128 . Ja, siis me hakkame juba peale , nii , aga seal on teistmoodi kikk , onju . klassikaline muusika . aga nii , aga seda võib täpsustada . ja seal ongi , ja seal ongi nii , et see tähendab , siis on mingi , seal on juba iga tämbri või kuidas seda kompresseeritud on näiteks , eks ju . et seal hakkavad siuksed nüansid ja seal ongi see , et see stiili hindamine , eks ju , see . et jah . selle stiili mudeliga sa . või siis näiteks see , et ka , et mis nagu , ma olen seda stiili küll kuulnud , mis mulle praegu ütles , aga lihtsalt , et noh , et ega ma ka , ma olen nagu nendes põhi , noh , põhi nendes suurtes , nendes ma nagu saan aru , aga nüüd ütleme , et hästi palju tuleb vaata selliseid nii-öelda kokku panduid ja millestki tulenenud , eks ju . no see stiilimudel on sel- , no ütleme , see paber praegu , mida sa välja printisid , on natukene , mitte natuke , päris ebatäiuslik , sest vaata , seal ei ole väga palju praegu neid küsimusi kõlava audio kohta . jah , just nimelt , et seal on , seal on praegu see , et mis on partituur . sisuliselt , mida ma praegu niimoodi . seda võiks muidugi täiendada , seda paberit ja panna juurde küsimusi nüüd juba selle , no nagu sa ütlesid , et see , mida sa kuuled , mis laadi näiteks mingi kompress või asi on tehtud seal . siis me nagu muusikaaines ka näiteks , et vot sinuga ma ei puutu , eks ju , mujal kokku , selles mõttes . aga noh , mul on see , minu süsteem peaks jooksma nagu selleni , et just seal viimane aasta me räägime rohkem siis nagu ajaloost ja kuulame , ütleme siis ka klassikalist ja kuulame ka tänapäevast muusikat . ah , volüümi juurde . jaa , kui sa ütled , et ta korralik saksa riiv on . nüüd on see järel . pane juurde . parem on . see ei olnud see . Gerhard on juba peamine saksa poiss , mida alla vaja matsa . nüüd tuleb , pane veel . jah . et ja siin ongi seesama asi , et vaata teatud muusika puhul hakkab see volüüm ja just nimelt nagu ütles mul kohe üks esimesi tunde , ütles see Siim Mäesalu , et see on küll selle elektromuusika tunnis , ütles , et tänapäeva point on see , et mida kõvem , seda parem . jah , see oli tegelikult , see meenutab mulle natuke ühte veinieksperti , kes ütles niimoodi , et kui veini jood , siis palju . vähe sa veiniga , sa ei saa tegelikult aru , mis vein see on . mõni ütleb , et kuule , ma ei tea , kui ma olen teise pudeli juures , siis mul on juba savi , mis vein mulle ette antakse nagu . aga eksperdid ütlevad , et kogus määrav , jah . ma veel olen proovinud seda nagu sellist festivali oma sellist nagu , mis see Garrix ja Animals oli alguses . sellist olen proovinud , aga see praegu on poolik , et ma alles mõtlen , kuidas seda jätkata ja nii edasi . kui originaalne see materjal on , mida sa kasutad seal ? See on praegu põhimõtteliselt remix , aga mul on üks , mis mul on nagu sõbraga koos tehtud . mis on sul täitsa enda oma ka , jah ? et see on praegu lihtsalt võetud mingisugusest lindist . et seal on jah , ütleme , aga . ei , see ei ole mitte lindistatud , mul oli sellega . ei , ta on , seal on ikkagi tehtud ka reaalselt ise , noh . see kõige kauem läkski aega , et see on . seal on nagu midis ka . see on tehtud ikkagi , jah . ütleme , ma kujutan ette , seal teatud efektid , ütleme , rütmid , asjad , sa saad nagu sample'ina võtta , eks ju , või noh , mingite mudelitena , aga seal on ikkagi , kui sa sinna vaatad , seal on ikkagi , seal on ikka pool sellest materjalist on ikkagi jah , selline ise sisse toksitud ikkagi . kas sa töötad nagu hiirega või sul on näiteks klaviatuur ? mul on see . mingisugune , mida sa tühendad ? midi klaviatuur ja launchpad on ka . ahaa , see on see Novation või ? jah . see on väga okei asi . isegi vahepeal mõtlesin , et ta ei ole üldse väga kallis . ta on lihtsalt launchpad , aga ta on jah , sihuke , noh , põhimõtteliselt on mingi umbes sihuke nii suur , kus sul on sisuliselt , mitu see on , 8x8 rida või ? 8x8 . noh , neid siukseid . malelaud , jah . kaasas ka ma võin näidata . aa , näita jah , ma ausalt öeldes ei olegi seda , tõesti ausalt , ma ei ole seda ise füüsiliselt käes hoidnud . ma saan võtta nüüd , mingi tund ma võtan , et kui me saame need asjad selgeks , siis ma võtan , meil on olemas midi keyboard , meil on olemas push 2 , mis on ühesõnaga , miks mulle meeldib see , et ta on , ma ütlen ka vist mingil hetkel , et ta on , vaata see suurus . põhimõtteliselt launchpad , eks , ja siin on ta , siin on siis noh , siin sa saad mis iganes talle põhimõtteliselt . ja Abletoni puhul on hästi lihtne , et tema oli ju hästi kerge on pookida talle neid . Abletoni ma kasutan selleks , et seda neid live set'e nii-öelda mängida . no täpselt , et seal on vaata see aken , mis on see , et üks on see Sexvenser ja teine on siis see live set , kus sa saad oma sample'id . ja sisuliselt seal Abletonis lähevad ka need asjad niimoodi välja , sul on need track'id on siis niimoodi , niipidi , eks ju . ülevalt alla sul on siis , siin on selle track'i , iga track'i peal on siis mingi sampler . ja siis saad , mis iganes , sul võib olla mingi trummi üksik löö , mingi võib-olla pikk mingisugune ,
klapped ja vabam, mingisugune, ja, ma ei tea, mitu takti sample, mis iganes. Ja siis nad siin nii kui klaveri peal väga nii-öelda virtuoosed. Et on paar päris ägedat tüüpi, keda ma isegi olen jälgin, kes on tõesti nagu, noh, ütleme selle ala virtuoosid. Näiteks, et noh, põhimõtteliselt mängivad sul ühe käega orkester ära. Väga kift. See on juba selline täiesti, võiks öelda, üks uus selline, uus interpretatsiooniskeine. Just nimelt, see on tegelikult niimoodi, et ainuke probleem, sa pead teada, mis sul iga nuppu all on. Põhimõtteliselt küll, jah. Sul peab olema see 64 kombinatsiooni või, need on niimoodi, et see on üks klahv on üks asi, eks on, et ei saa olla kombinatsioone. Sa võid panna... Nende nuppudega saab veel vahetada neid tehti ka. Jah, et sa võid tekitada niimoodi näiteks, et sul on seksioonid. Ütleme, et sul on näiteks, sa võid ära jaotada, kas või siin kolmes või näiteks teha niimoodi, et jaotada niimoodi ära, näiteks ütleme, et vot siin on sul näiteks mingisugune, oletame, et mingi läheb näiteks mingi kromaatiline või diatooniline või mis, mida iganes eri laadi, sa võid sinna poolem piirsiga määrata, põhimõtteliselt nagu, ja siis ta mängibki sulle nagu. Ei, me mõtleme, et eri laadi või... Ja siis siin võib olla sul näiteks mingid samplerid oletama, mingid pikemad asjad ja ütleme, et ühesõnaga sul on... Noh, et sul on selline võimalus, pluss see, et sa võid need aknaid vahetada. Niimoodi, et sul on siis kogu aeg on... Seda saab nagu otsega klaveriks. Või siis on sul on... FL-i kaudus, et näiteks... Et ta näiteks ongi klaver, lihtsalt, et aga ta on lihtsalt seda loogiline keyboard, eks? Ja siit ma vaatasin ühe nuppu, kui saab kõik need erinevad helistikud ka siit järjestused. Et sa saad näiteks omale helistiku muuta teatanaas mõttes, sa saad siin ka laadja muuta. Kui ma näiteks kasutad mingid nõukas pluginad, mis näiteks lubab... No mul on see sama omis veel, see lubab näiteks poolem piirsi. See on nii-öelda seda süsteemi, nii et siis jah, et mina nagu selles mõttes nagu... Tants peaks tegelikult spetsialiseeruma sellisele elektroonilise tantsumuusikale nagu ja ma arvan, et see oleks nagu täitsa uus suund tead, läheks. Et selles mõttes, et... Ainuke, mida ta peab siis, ta peab selle tümaka nii-öelda laskma omal kuidagi tagauses sisse, aga... Ah, tal on sellise, kas need on tal, tal on oma mingi tapir kaanes või? Sellel ei olnud, ainult see elektroonilise... See on huvitav, et tal on väga spetsiifilt väiksed augud, et mul on üks helikaart. Kus on ka sellised nagu need nii-öelda need 6,3 need pulgad, midi. Meil oli vahepeal see kaabel ka vist siin. Minul on olemas näiteks, me võime päris pulivast katsetada, kas nad ka siin üks tund töötavad. Et me saame teha siit ühes üks jätkata näiteks, panna ühe teise midi keyboardi näiteks siit veel läbi. Et ühesõnaga see paneb nagu põhimõtteliselt selle arvutisse ja siis siia otsa poogime veel ühe nii-öelda midi kaabli kaudu. Noh, umbes, et me saame siis kontrollida läbi kahe kontrolleri. See on päris pull vaadata. Mul on olemas nüüd põhimõtteliselt, mis siia läheks. Mul endal on kahe USB-ga arvutuvinud. Et siis ma tean, et mul on tunne ka, et ma mingi lõtpil ka soetan enda sõks asja. Just nimelt, mul on olemas see Mashing 2, mida võin ka sulle. Ta see töötse saksast. Jällegi, saksa poista see näitlivi meeste. Mashing 2, et mul on sõkkariist olemas. Seda ma teen ka, jah. Ja koolil on olemas, aga ma pole viitsinud ära kolida, et teised korusel on olemas see... Kus kaks Abletoni spetsiaal, eks ju. No ise ikka nõelati osta, on 700 praktiselt. On see lihtsalt selle Abletoni enda spetsiifiline. Ja noh, kurgu ongi see, et machine mossin, see maksis ka tegelikult midagi 600 eurot, aga noh, seda ma võin panna üks kõik, mille ta Ableton plus kaks on ainult Abletoni oma, aga ta on muidugi hästi gift. Selle mõttes taga nagu, ma mõtlesin koolile vast olla. Aga see on lahe, jah. Ma olen mõelnud seda, et see on teema. Lihtne ja toimiv. Ise lihtsalt kas või tõesti, et vaja, kas või see, et kõige nahet või mingisugus laivis mingid asja käivitama mingis etenduseks, mis iganes lihtsalt vajub. Tal on ju ka, tal saad ju Ableton'is, sa saab talle neid värve määrata, eks? Näe, ma arvan, et ma olen projekt. Et ühesõnaga sa saad värvidega, kui sul on hea värvimenu, siis sa saad nagu sektorid värvinen ära, et muidu oleks natuke nagu, jah. Et ühesõnaga, mis värvi sa saad määrad, et see kohe reageeris. Või näiteks ma olen selle Push 2 teinud, et tõenäoliselt saab sellega ka, et teha selline visuaalne metronoom. Et just nimelt ma siin Noorale mõtlesin, et tal oli vahepeal, oleks mul siis olnud see, mul ei olnud. Et tal oli see sama Reinver ja neil oli neli mees lauljat ja flööt, eks ju. Ja neil oli hästi vahelduva takti mõõduga, neil oli vaja tulla õigel ajal täpselt kõik sisse, pluss veel oli vaja audioga sünkida, mida mina käivitasin, eks ju. Ja siis oligi nii, et siis ma mõtlesin, et juba hea, et on selline, mis näitab neile kogu aeg. Niimoodi, et ühesõnaga mitu lööki on, et noh, et siis kogu aeg see jookseb see niimoodi nagu nii-öelda värvide järgi see takti mõõt, et vastavalt siis takti mõõt on see, et mis see jaotus ja kui palju neid ruut on.
Aga see on ikkagi piisavalt, siis näiteks sellele bussil on ikka väga nüss, kui tal ei ole seinaadapterit, kus kahel tegelikult on ikka väga hämar, ütleme kotti, meil ruumis on okei. Aga siin, see on väga okei, kui selline, näiteks machine'il on, jah, aga machine'il on ka, näiteks ilma selle, ta on machine'il vist ei olegi seda võimalust, et tal on näiteks, tema trump ongi see, et tal on ükskõik arvutitoitega, tal on täiesti nagu filigraan valgus, et vahet ei ole. Aga see on hea teadmine, minu jaoks see on piisav. Mul on üldse tegelikult teema, mul on pärast seda silmaoperatsiooni, ma tegelikult väga eredat valgust ei tahagi. Mul tuleb halo lihtsalt peale ja ma siis on läheb pilt uuduseks. Ma ei tea, kuus vahepeal päris pimedus mängin sellega, siis on see, et nii öelda laksa põres. Ei, ma siis mõtlengi, et mulle tundub see praegu, et kui ma olen praegu oleks pimedus ruumis, siis oleks see juba piisav, et ma ei kõtlegi ette see. Et see toit, aga oleks siin. Siis ta juba segama, jah. Ja põhimõtteliselt on nüüd see, praegu sa oledki selles, eks ju, et sa saad näiteks ära määratleda täpselt, ütleme, see nüüd on selles asend, sest need trackid jooksed niimoodi, eks? Seda pidi. Ai, see on nagu mingi projekt, ma netis tõmbesin selle. Aa, okei. YouTube'e. Põhimõtteliselt... Ei, siis... Ei, meil ei ole. Aa, praegu ei ole. Aa, ta laeb projekt. Okei. Siis tuleb panna nagu kontrolli, siis on suht palju nuppe tuleb päeva õppida selles mõttes, et iga kord kui siit midagi vahetad, siis on erinevate kohtade peal need nupud. Mis need värvid on paegu määratud? Võibolla ainuke probleem ongi lihtsalt sellele, et võibolla tõesti, et vaata siin need on nagu ütleme muudetavad üks customer nupud, et sa ei näe, mis siin toimub, et ütleme nende suuremate relvade puhul on see, et seal on see ekraan, eks, et see, mis iganes sa teed, et tale nagu digitaalselt jookseb see info, et mis iga nupu on nüüd parasegu nüüd jah, on. Jah. Et selles mõttes on... Selle pähe õppimine on suur jah, tõe. Jah, et ütleme, see on nüüd nende suurte ja nende kalliste asjade nagu võlu. Jah. Selleks sa pead nagu tegelikult iga... Ma mina võtan alati, et see mahub selja kotti, sest ma olen selline ja see lontus, kes käib jaha või jalgrattaga ja mul on hästi oluline, et asjad oleks nagu... Asjad oleksid mobiilsed, et mingi helikaart on umbes siukat, panen nüüd taskusse ja... Ma lähengi nüüd siin järgnud, on lähenud kikkale küll, mis on siis selle kottiga viiv. Kikas käib suure maasturiga ja see kast mida kahe mehega vajadest, eks on siuke vahe ongi. Et see on nagu... Ei, no tehnika on ju vahepeal palju väiksemaks muutunud. Ei, no asja, noh, kikk on tegelikult hästi vahvasti, et aga tal on see... Temal on see kreeda, et ta vihkab juhtmeid. Noh, see on see jutumärkides, et tema nagu ütles ka, et... Et ma tulen, tal on nagu kaks setti, et tal on see, mis tal kodus tuudes on ja siis on tal see suur must kohver ratastega ainu. Et seal, et põhimõtteliselt see on ta nii, et ühesõnaga ta valmistab seal ette, ütleme seal laua peal, ja ta on ainult läpakas, ma tundan nii. Teeb kõiks, et tal on kõik ühendused kogu maailm, mis iganes, tal on mingi 100 ekraani, seal videod kuskil seal lähed kappi salvestama, seal on sul ekraan, eks ju kohe sulle läbi wifi tuleb sulle see, mis see parasugu seal on, lähed kohe salvestada ja tõtt, nüüd sinna ja töösõnaga, et ütles, et kui ta peab vähemalt, kui ta peab juba 10 minutit juhtma tühendama, siis ta inspiratsioon võib juba kaduma, mis selle aega, et ta on nagu ütles, et ta on, et ja siis ta on niimoodi, et siis kogu see asi lihtsalt eksportitakse sinna kohvrisse süsteemi ja tema läheb selle kohvri ja ma olen näinud, lihtsalt tuleb niimoodi, see läheb üks see kaam pealt ära ja siis tal on niimoodi, nii, voolikud, helimehele, tema paneb enda sinna ja kõik ja lihtsalt hakkab tegema nagu. No, liikub rakki. Esitab kogu plaadimaterjali, niimoodi non-stop. Kõik on progetud. Kõik on ette. Jah, kõik on progetud, kõik on tehtud. Ainult ka see, et helimees balanseerib. See program põhimõtteliselt laetud ja siis siit selle võttes mingi. Ja siis on see, et kõik nupud on nagu kuskil paika pandud. See on nüüd ühe kellegi nüüd tehtud selline ükskõne... Üks lugu on ümber tehtud selle jaoks. Mille, et sa saad nüüd seda lugu nii-öelda siis ise nagu siis esitada. Ma saan nagu niimoodi ühte mingit lugu, mis on, noh, siis keegi on teinud selle, nii et need sämberdid püttumis sa saad ise nüüd seda lugu esitada reaalajas nagu nii nagu nad. Aga mis kikkal seal siis pöörleb? Seal on mingi arvut ikka või? Kikkal pöörleb ikkagi tal on Mäki masin ja helikaart ja teha ikka niimoodi, et tal on seal jah. Et ikkagi läbi arvuti. Kas see on siis mingi valmis lugu ja siis... Jah, see on jah projektiks, see on nüüd ümber kontaks. Ah, lahe, ta võib juba mulle meeldib.
aga noh , mis minu juures nagu selle asja puhul just meeldib , on see , et nüüd tuleb üks selline tüüp , on ju , kes on ja nüüd hakkab seda põhimõtteliselt nüüd natukene see juba , kuidas sa nagu nii , ühesõnaga , kuidas sa selle klaveriga on , et selle esitad , sa saad sisuliselt teha kohe remixi , ühesõnaga , sa võid mängida seda niimoodi . et jääb midagi kordama , midagi tee , midagi jätad vahele . ühesõnaga . klassikalises mõistes luua variatsioon . no või lihtsalt ikkagi neid plokke tegelikult ümber asetada . ümber asetades või siis midagi vahetada , kas midagi juurde pannes . aleatoorika printsiibid , eks ole . ja reaalajas teed seda siis . et mul on nagu , ma olen mõelnud ka , et tegelikult see on just nimelt tantsumuusik , kuidas nagu see muusika nagu , et noh , on jõudnud mingisugusest sellisest nagu lehter , vaata . see on see nagu , see tantsumuusika on nagu sihuke mingis mõttes nagu see on see koht , vaata , kus nagu see liivakella efekt tekib , eks , et kus läheb kõik see informatsioon äkki nagu kokku kompresseeritud , et . ja siis üldse kõik peab nüüd sinna sellisesse mingisse , noh , ütleme korduvasse , et on võetud mingi fragment , et see nüüd läheb sealt kõik sellised läbi mahtuma . siis ta ühel hetkel tuleb sealt jälle kuidagi välja ja läheb . nõela silmast läbi . jah , eks see kuidagi nagu , see on see hetk nagu muusika . kaamel läbi nõela silma , peenikeseks niidiks lükatud . võimalik . noh , eks see on see , mis on turg . eks me näeme seda Weekendi siin Pärnus , eks see on niimoodi , et ei kujutaks nagu ette ja lihtsalt sõidab mingisugune , ma ei tea , 30-40 000 inimest tuleb kohale , lihtsalt sõidab ja maksab üle 100 euro . ja ega no, ma ei tea ühtegi muud teist asja , mis niimoodi tooks noori või inimesi niimoodi kohale , olgem ausad . et nii ta on , jah . et see on populaarne . aga ja noh , nüüd ongi vaata , et aga peabki keegi peab tegema töö , soovita kellegi , et aga miks see ei ole see , et nagu oota , kas oli vist ikkagi Adorno või kes ütles ka , et tema või arvas , et umbes nagu see aeg , kus me praegu oleme , tegelikult peaks olema nii , et tegelikult popmuusika on Schönberg umbes niimoodi . jaa , ta väitis muidugi . no Adorno on Frankfurdi koolkond ja see on sinna kuulajale tahtsidki liikuda ja aga noh . kas ta nägi seda nii , et see lihtsalt iseenesest areneb või seda peab kuidagi natuke nagu push ima ka või harituslikult või mis iganes nagu umbes koolitama ja tegema nagu siuksed noh , ikkagi nagu sõdima natukene . ei , kindlasti push ima see . mitte , et see lihtsalt läheb nii . no nad olid ikka vasakpoolsed , ega seal oli ikka , ega pidi ju 91 pidi ju kommunism ka olema , nii et ega siin ei olegi . seda ikka push iti kõvasti , aga . aga tegelikult päris retsed kommunism ja Schönbergi muusika , see kõlab nagu siukse noh , nagu umbes mingisugune . no ütleme , see kõlab . otsa veel need serbo-harvaadi must huumor ja Fellini , eks ju . sihuke film umbes noh . võiks olla . et seal oleks see tulemas nagu . ei no see oli , Adorno oli omamoodi nii-öelda äärmuslik ja . no kindlasti jah . ja . eks ta siukene , kuidas öelda , see hea sõna , et selline ma ei saa nüüd öelda , noh , see tuleb pool kolm öösel meelde . see hea sõna , mis öeldakse selliste kohta , kes on siuksed väga sellised , noh , kellel on , arvavad , nende ideed on lõplikud ja absoluutsed . ja. Noh, ma aiman , mis sa ütled . ja teised mingi kõik pekki . et ei , need siuksed , kusjuures mulle samas jällegi läbi ajaloo siuksed tüübid nagu meeldivad tegelikult , et nendest on , mida õppida , eks nad on siuksed ei no need vähemalt ütlevad midagi . ei täpselt , nad on julgenud öelda . ega selline mulliaja , kes nagu mitte midagi ei ütle kogu aja jooksul , kõik on selline noh , lihtsalt asi , noh , see sellest ei jää nagu midagi . tal on vähemalt , tal on vähemalt kindel positsioon . absoluutselt , jah . lõpuni nii-öelda . ehkki see võib olla täiesti viltu ja mööda , aga ta ajab seda . järjekindlalt , jah . okei .